Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bathodyn trafod y ddraig. Hoff o fynychu pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru. Agwedd cwbl addas ar gyfer cynllun catre sydd mas o set dinas. Wastad yn mynd i Lydaw, byth yn mynd i Ffrainc. Wastad yn mynd i Wlad y Basg, byth yn mynd i Sbaen. Fi nos yn mynychu bwytiau wedi dydd ar y prosesydd geiriau. Mewn swydd sy'n talu'r morgais i'ch gwyneb person cwbl cwrtais. Yr ysgol feithrin i Brifysgol Cymru. Tocyn oes ar y tren grefi. Bydde well da fi fod yn junkie na bod mor wyrdd a Foster, Plaid Cymru. Darnau gosod yr wyl gerdant. A holl broblemau'r ddau o blant. Gwersi telyn, llun o swyn, y problem acne, llywach glyn. Heb anghofio codi stŵr yn straen angeol job y gŵr. Mae gorfod gweithio 1 tan 3 yn gynhyrchu'r BBC. Llosgwch eich tafodau ar eich paneddu Puritanaidd. Codwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch cyfeillion sy'n enwogion gyd o'r seiri ryddion. Trafodwch tapio'r cwrymeidion ar eitemau sy'n ar hel straeon. Rifau, cynulleidfa'r oedfa, ffa liw, lenni'r lolfa. Tutoriaid preifat i helpu'r plant, neuaf dewi sant. Digon o wyliau i gynnal lliw hael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Meistroli, iaith lleiafrifol fel hobi. Dweud bod Cymru'n cael ei offrymu fod eich ceir o stickers. Tafod y ddraig, chaswch gradd da yn y Gymraeg. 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 Ar y Volvo bathodyn trafod y ddraig. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Cymraeg, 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 Cymraeg. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo. Bla bla bla, that's done.